ne taas kõik vaatajad, nagu te hetkel näete, on siin tegemist kahe Logitechi hiirega. See on see hiir, millest ma eelmine nädal tegin video, kuidas ma seda parandasin. Ja see on hiir, mis ma eile sain. Ta on must ja ta lõhnab ka päris suitsu järgi. Sellepärast, et nad olid kuskil tulekahjus olnud. Ja mul õnnestus saada. Kõige ma alguses ei märganud, et väga suitsune oli, aga pärast siis kui ma puhastama hakkasin, siis ma märkasin, et kõik see osa oli must. Ja nagu te näha võite, siis vasakpoolne on õiget värvi ja parempoolne on see, mis ma eile sain. Tegelikult mitte nii must, sest mul on see juba ära puhastatud. Mõlemad on täpselt samasugused Logitech Ultra X Optical. On mõlemad täpselt samasugust. Nagu loogiliselt näha, ja mõlemad on muidugi USB-d. Hetkel teen ma selle Metabo või Meto 5000 klaviatuuri puhastan, sest see oli natukene viganem. Tahtis oma asju väga teha. Sest tegelikult on päris lahti võetud, siin on kruvid ja need jalad ja üks toru, mis siia läheb ja siis teine on siin selle küljes. See klaviatuur on päris korralik võrreldes. Tegelikult on suhteliselt korralik võrrelda, ei ole seda üldse millega. Aga see pole ainukene, mis ma eile sain. Ma ei mäleta, kas ma mõnes videos juba mainisin, aga ma sain ka ühe PS2 klaviatuuri, mis on silm nähtavalt must, sest nagu te aru võite saada, tähti pole just eriti näha, sest see on täiesti must. Igatahes nüüd ma teen niimoodi, ma võtan, näete küll, käed saavad päris mustaks. Võtan selle klaviatuuri lahti ja viskan siia pange pessu ja hakkan teda aga nühkima, sest see võtab päris tükk aega. Nii et seda videot ei pruugi ma nii pea üles saada. Klaviatuuri pesemine on jõudnud nii kaugel, et nagu te näha võite, on sisemus juba välja võetud. See vajutusosa on näete siin juba. Nii, ja klaviatuuri kest. On siit on paremini näha, et on vee all. Mõlemal pool seda pange on klaviatuur, sest see lõhn, mis sellest klaviatuurist tuleb, on ikka päris hull. Sest kuna ta oli korraliku suitsu kahjustusi saanud ja see on otsus mõttes paksu tahmakihiga lihtsalt üle, siis tuleb leida mingi viis, kuidas toda puhastada. Siin nagu näha, siin tassis on praegu kruvid ja need lähevad ka pessu. Ma olen, et seda ma hoian siin vähemalt kuni täna õhtuni, siis sealt jätkan. Nagu te juba näha võite, siis on see vesi päris must. Esimene osa pesust on nüüd valmis. Nüüd jätkame veel teise osaga. Nagu te näha võite, siis numbrid paistavad palju paremini välja kui varem. Nüüd ma olen sellest pildi, siis ujutan uuesti veega üle ja siis lisan siia ühtest veel juurde ja paari tunni pärast võtan uuesti välja, pesen ära üle, siis taaskord vee alla. Ja siis lõpuks lähevad kõik klahvid eraldi veel välja siit. Ja siis klahvide pesu ja siis ülejäänud klahvide aluse pesu. Ja siis olemegi valmis, siis on ainult vaja kogu kupatus kokku panna ja loota, et kõik on tip-top. Praegu klahvid suhteliselt karmid, sest siin oli päris korralik
kemikaale sai kasutatud, et neid puhastada. Nii ja töö klaviatuuridega ikka veel jätkub. Nagu näha, siis olen ma juba kõik nupud ära võtnud. Hetkel on nad kõik siin panges. Võtan nad välja ja panen nad kuivama suuremast mustusest. Lükkan puhtaks ja siis vaatan, kuidas ma saan need täielikult puhtaks. Siit arvatavasti tuleb natuke pesta, natuke nühkida, aga muud suurt ei tohiks nagu probleemi olla. Tarvitsed korralikult üle pesta elust ja... Ja siis ongi meil korralik klaviatuur olemas taas. See klaviatuuril on veel üks omapärane viis, mida tavaliselt vanematel klaviatuuridel ei näe, aga selliste klaviatuuridel nagu see on see, tegelikult peaks kõik klaviatuurid just sellised olema. Nimelt, nagu te näha võite, siis siin ja siin kahjuks ei ole, aga nendel osadel ja selle suuremal osal ning selle noole osal, et ainult põhimõtteliselt tähtedel ja numbritel on need kohad olemas siin. Ja mille jaoks need just mõeldud on? Need on mõeldud selle jaoks, et kuna see on suhteliselt kinnine klaviatuur, eks see tähendab seda, et kui see peale midagi valad, et siis siia alla ei sattu vedeliku ükskõik, no jah, ainuke viis, kuidas on, see tähendab seda, et selle peab üle ujutama täielikult, et vesi siit nendest aukudest läbi läheks, sest need on suhteliselt kõrged. Ja klaviatuuri põhjal on ka täpselt samasugused augud sellel ja sellel. Ka minu selle klaviatuuril, mida ma oma arvuti taga kasutan, on täpselt samasugune süsteem. Klaviatuuri põhjas on augud mõnede kohtade peal, nagu siingi näha on. Ja see on päris kasulik, kuigi ei ole just kõige kasulikum midagi proovida oma klaviatuuri peale valada ja kontrollida, et kas see on lihtsam on vaadata siit alt, kas on olemas siin, kus need kruvi kohad on alumise sääres, kui ta on niimoodi, siis on mõttekas vaadata, et kas on olemas need augu kohad siin üldse. Nii et kui neid ei ole, siis tuleks just eriti ettevaatlik olla, sest vedelikud põhjustavad klaviatuuride surma päris kiiresti. Kuigi see, et ma neid pesen, see ei tee halba sellepärast, et sisu on kõik välja võetud, ma pesen ainult plastikosasid siin, nii et no ja selle juhtes peab ka ettevaatlik olema, sest kuumust ei tohi väga need saada. Sest neil on komme natukene oma vormi muuta, aga no see ei olegi kõige hullem õnneks. Aga jah, ma tahtsin rääkida nendest aukudest, mille jaoks need on, sest enamikul teie vaatajatest kindlasti ei ole neid olemas, kui just ei ole kiitrooniku klaviatuuriga tegemist, sest suure 90% kiitrooniku klaviatuuridest on selle viisiga ja viimased on välja tulnud, mis on sellised, millel on ühenduskohad nende kohtade peal ka, et kui vesi nendes sellesse ülemisse ritta satub, et siis ta saab voolata siit alt niimoodi vahelt niimoodi läbi nendest niimoodi tükk-tükk ja siis ka siin on niimoodi või on siis siin auk olema spetsiaalselt, et siis jookseb vesi vedelik ilusti välja. Aga täna õhtuks ma arvan, ma lõpetan homme päeval nikerdan sellega edasi. Üritan homme õhtuks ta enam-vähem korda saada. Ta ei lõhnaga enam õnneks nii kõvasti. Nii ja nagu näha võite, siis olen ma lõpuks jõudnud oma klaviatuuriga kokku panna. Väga hull ei olnudki kokku panna. Kõik pildid, kuna olid olemas juba, siis oli päris lihtne seda tagasi kokku panna. Ja nagu näha võite, siis näete siin ja siin on need augud, kust siia peale minnes vedelik peaks maha jooksma, nii et ja, et seda pees kõhjuhet lahti saada pidime natukene jõudu kasutama ja siit väikse tükki välja näppidega kangutama, et
saaks selle juhtme kätte korralikult ja siis on täiesti korras täna. Natukene hallikat tooni on läinud, aga ja lõhn on ka veel küljes, aga ma arvan, et paari kuuga läheb see lõhn siit küljest ära ja see on Deluxe keyboard on see. Nii et hiir ja klaviatuur on korda tehtud ja tänan vaatamast.